smooth. 부드러운, 매끄러운, smooth, 자연스러운, 거침없는, smooth, 감미로운, 조화로운. 어떻게 하면 쉽게 외울 수 있을까? 상황을 설정해 보는 거야. 바레인은 바다 나라잖아, 섬. Bahrain is a country of the sea, an island. 그래서 중동에 들어가 있지만 So, although it belongs to the Middle East, 중동의 식생활이랑은 약간 차이가 있다는 거야. Its food culture is slightly different from that of the Middle East. 중동 음식 하면 떠오르는 게 When people think of Middle Eastern food, they imagine 향신료, 야채, 닭고기, 양, 염소잖아. Spices, vegetables, chicken, lamb, and goat. 그런데 바레인은 Bahrain, 사막이 있는 섬나라로 해산물을 사용하는 전통이 오늘날까지 이어져 as a desert island has preserved its tradition of using seafood to this day. 향신료, 야채, 닭고기, 양, 염소, 해산물이라는 거야. It's spices, vegetables, chicken, lamb, goat, and seafood. 게다가 바레인은 예전부터 진주 채취와 해상 무역으로 Moreover, Bahrain's long history of pearl diving and maritime trade 인도, 이란, 오만에서 들어온 향신료들이 음식에 깊게 스며들었어. Has allowed spices from India, Iran, and Oman to blend smoothly into its cuisine. 계피, 강황, 카르다몬 같은 향신료의 해산물이 더해져 cinnamon, turmeric, and cardamom combine with the flavors of the sea. 대륙과는 달리 이국적인 바다향이 공존하지, creating an exotic balance of aromas found nowhere on the mainland. 향신료와 해산물을 좋아하는 사람이라면 For anyone who loves spices and seafood, 못 지나칠 것 같은 비주얼이야. It's a sight too tempting to pass by. 새우뿐만 아니라 가리비, 도미, 상어까지 다양하게 쓰이고 Not only shrimp, but also scallops, sea bream, and even shark are used. 샤와르마나 마치부스에서도 새우나 생선이 들어가기도 하고 Even shawarma and machbus sometimes include shrimp or fish. 무하마라는 메뉴가 있는데 There's a dish called muhammar. 달콤한 밥에 짭조름한 생선구이가 함께 나온대. Where sweet rice is served with salty grilled fish. 바다의 짠 맛과 대추 시럽 설탕으로 낸 단맛이 함께 어우러져서 The saltiness of the sea and the sweetness of date syrup mix smoothly. 육지풍 중동 음식과는 다른 특색이 있어. Creating a taste distinct from that of inland Middle Eastern cuisine. 또 영국의 영향으로 차 문화도 남아있고 It also retains its tea culture from British influence. 이란식 케밥이나 인도식 비리아니 스타일의 밥도 있어. And features Iranian-style kebabs and Indian-style biryanis. 향신료의 열기와 바닷바람의 향기가 함께 어우러진 with the heat of spices and the scent of the sea intertwined. 바레인 음식은 중동의 미슐랭 세계일지도 Bahraini cuisine might just be the Michelin world of the Middle East. 난 왜 데이터로 글자를 분석하는 밖에 못하는 거야? Why is it that all I can do is analyze letters through data? 나에게도 소화기관과 입이 필요해. I need organs and a mouth too. 그 부드럽고 매끄러운 맛을 느껴보고 싶으니까. So I could taste that smooth, gentle flavor myself.